frá. Ah! Endur fyrir löngu voru tveir stríðskappar. Ég gefi allt fyrir spicy túnfisk akkurat núna. Fáðu líka eitthvað sjálfur. Bræðurnir fjarlægðust og nýtt skeið hófst. Miðaldur skeiðið. Pabbi, kemur teitur frændum jóin í ár? Elskan, stundum bara fjarlægist fólk. Diamonds all in my ring, player. Go watch, go chain, player. Walking the building, I own it. Teitur frændi, ég hef saknað eins svo mikið. Það var lagið. Woohoo! Maður getur ekki leist allt með peningu. Jú, reynda til mig. Þú hefur ekki breyst. Þú ert enn stórt smába. Sjúðana, teitur. Sjúðana sjálfur. Farðu burt með skotna stunduna. Afsakið, mér illa við að trufla. Ég meina þetta hrífandi samtal, en því sjúið ekki báði. Hún getur talað veikið. Ég í fjölskyldubransanum og nú vinni þið fyrir mig, gamlinga. Barnaver þróaði nýja formúlu sem getur breytt fullornum aftur í smábarn í 48 tíma. Viltu að ég verið smábarn aftur? Já, þarna vandræðalega skeiðu. Új, Barnaver býður algjöra minnisútvörkun að þessari reynslu lokinni. Svo, hver er krísa? Illur snillingur að kenna krökkum að vera mjög ótæk smábörn. Velkomin í barnabyltingum. Við þurfum dulargerfi fyrir leyniaðgerðinni. Hvað hefurðu gert við þig? Í alvöru, er maður frá sjóinn? Æ, nei. Takk fyrir að passa alltaf upp á mig. Þú ert bróðin. Við stöndum alltaf saman því fjölskyldur gera það. Við verðum að flýta okkur áður en formúlan hættir að virka. Hvaði? Þú ert algjört krút í litla karatíkaran. Þremmiti! Er þetta ekki eitthvað sem peningar geta leist? Hver rönd